lɛib ur yelli. Yal yiwen ɣef wacu i yettru. Neqqar win yerbeḥ yufa-t, idrimen yebna imuqan, axxam am temdint tafat, nusem seg-s mi tenmuqel. Aḥlil taluft ziɣ tumat, yak ma aɣbel-is d axal. Yal amdan deg wamek i yella, d tamuɣli i yemxallafen, wa d iɣi wasif yezger, yezzuɣer yid-s iḥulfan. Wayeḍ yečča-t dayen yezder, wis taftist deg tafat. Akken yebɣu tḥus fell-as. Icudd-d si yal tama. Ur ttmuqul ar wi tɣileḍ ɣur-sen tefra, ar bab-nneɣ i yella leslak. Nessaram ɣur-s ad nerǧu. Voilà madame, dossier-nwen atah yewjed. Akka 10 minutes, ad d-yas lmaître ad t-id-yessinya. Ur yettɛeṭṭil ara ad d-yaweḍ. Rǧut kan dagi. Yerbeḥ, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, merci. Lḥemdullah, ha-t-an tura kkseɣ aɣbel. Mazal kan yiwet lḥaǧa. D acu yellan? Atan d ayen i m-d-iǧǧa baba-m, d ayla-m, terriḍ-t-id ɣef yisem-iw. Acu mazal? Bɣiɣ lukan zmireɣ ad k-d-ǧǧeɣ dderya. Ḥǧil, acḥal ḥnin wul-im. Atan irẓeq-aɣ-d Rebbi s Ḥakim. Drus. Ccwi tella. Lukan mačči d Ḥakim aql-i drewceɣ. Lameɛna, bɣiɣ lukan ad tesɛu gma-s neɣ weltma-s. Wala ma teqqim meskint weḥd-s. Wagi teẓriḍ, d lmektub. U lmektub ur ilaq ara ad t-tḥerṣeḍ. Win yeṭṭfen di Rebbi, la xuf. Tella tifrat akken nniḍen. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Umbeɛd ad k-d-iniɣ. Yerbeḥ a Ḥǧila, yerbeḥ. Akken i m-yehwa. Akcem. Qqim. D kečč i l'officier ajdid i d-ceggɛen? Anɛam, ih. Ɛeslama-inek. Aql-i qqareɣ CV-inek. Akken ad twaliɣ, teɣriḍ. Atan tesɛiḍ la licence di lqanun, une culture générale de la psychologie, la sociologie, la criminologie. Amek yeɛni mi tessawḍeḍ ad teɣreḍ akk annect-agi? Si zik-iw i ḥemmleɣ ad ɣreɣ. Yelha. I wakken ad tiliḍ un détective yelhan, ilaq ad tčačareḍ aqerruy-ik. Tesɛiḍ lḥeqq. Lameɛna, ilaq-ak ltira. Din i d-yettban ṣṣeḥ ma twaliḍ kullec s wallen-ik. Ad tmeyyzeḍ, Ad txemmemeḍ, ad testeqsiḍ, surtout, surtout, ad tɛasseḍ. Ulac win i d-yekkren yessen a ccaf. Aql-in dagi i wakken ad ḥefḍeɣ. D ṣṣeḥ. Atan ad k-ceggɛeɣ ɣer yiwen, ad txedmeḍ, c'est un ancien. Akka? Yak. Tzemreḍ ad truḥeḍ. Anda m-d-lliɣ tawwurt-a? هيا دا الزين. إيه. Ansi i k-d-tekka leḥdaqa n wass-agi? Ayɣer? D zzin, d ṣṣeḥ, ur d-skaddbeɣ ara. Yerna teẓriḍ anda ruḥeɣ ass-agi, neɣ ala? Aniwa? Consulat. Yernu ur d-tenniḍ ara akk seg yelli deg ubrid. Dayen, ilaq ad teǧǧeḍ d la surprise, atan almi d-teɣli weḥd-s. Qbel-aɣ-id. Mazal, ruḥeɣ déposer kan. Mazal ur d-rrin ara. Tameddit kan nečč imensi di restaurant. Asma ɣ-d-rren OK, ad nečč imensi di restaurant. Ncallah. Yerna ma uɣaleɣ akka, obligé ad tedduḍ. Meɛlum. Aya. Ɛeddi. Ɛebdelqader. Maɛlic, ad yi-d-tesleḍ ciṭuḥ. Aql-i. D acu yellan? Lxir kan. Ɣef wayen akken nehḍer yakan. Ɣef wacu? Ɣef dderya. Bɣiɣ ad tesɛuḍ dderya, tferḥeḍ yes-sen. I dderya, Ḥǧila, teẓriḍ d Sidi Ṛebbi i yettṛezziqen. D nekkni kan akka, d Sidi Ṛebbi i yettṛezziqen. Yerna aql-aɣ nesɛa Ḥakima. Acu tebɣiḍ nniḍen? Bɣiɣ ad tesɛuḍ wayeḍ. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ ad d-nernu agrud nniḍen i wakken Ḥakima ad tesɛu gma-s neɣ weltma-s? Ala, mačči d annect-agi i bɣiɣ. Acu ihi? Bɣiɣ ad tesɛuḍ tameṭṭut nniḍen. Ad tzewǧeḍ. Amek? Ad zewǧeɣ? I kemm? Ih, ad tesɛuḍ snat. Ṛebbi iḥellel ṛebɛa, neɣ ala? Ih, ṛebɛa. Iḥellel ṛebɛa, d ṣṣeḥ. I lameɛna, ma wwiɣ-tt-id, anda ara tt-geɣ? Axxam atan meqqer. Nekk ad ṭṭfeɣ tama n wadda, nettat sali-tt ar premier étage. A Ḥǧila, ad kem-ihdu Ṛebbi. Iwumi annect-agi? Ayɣer akk annect-agi, a Ḥǧila? Ayɣer? Ayen, ad kem-id-ihdu Ṛebbi. Bɣiɣ ad tesɛuḍ dderya, Ɛebdelqader. Bɣiɣ ad tferḥeḍ s warraw-ik. Docteur, amek, ça va cwiya? D acu ara k-d-iniɣ, monsieur, elle est un peu fatiguée. I umbeɛd, yella wacu i s-txedmem, ila? Nxedm-as les analyses, nceyyeɛ-iten ar laboratoire, nettɛassa ad d-qqlen pour déterminer ce qu'elle a. Yemkin yella wacu ad d-awiɣ, neɣ yella wacu ad xedmeɣ deg berra, neɣ? C'est pas nécessaire, monsieur. I umbeɛd amek? Tura d'après nettɛassa les analyses, ad nẓer si on peut la garder pour 3 à 4 jours. Yaxi elle n'est pas en danger? Alma qqlent les analyses, monsieur. Zemreɣ ad kecmeɣ ad qqimeɣ ɣur-s? Xaṭi, les gardes malades, monsieur, c'est pas nécessaire. Tella l'équipe des urgences qui vont s'occuper. Ur ttqelliq ara iman-ik. Ncallah ma ikun ɣir lxir. Lɛeslama-nwen, mṛeḥba yes-wen. Kem-iɛuzz Ṛebbi. Yak d lxir i ken-id-yecqan. D lxir, ncallah, d lxir. Nusa-d i wakken ad nexḍeb yelli-twen Ṭawes i Ɛebdelqader. Ncallah ad nemserbaḥ. Ma tqeblem tura. Ad d-ifk Ṛebbi lehna. Meɛna ma ulac aɣilif, deg wanisi-ken, anta lfamilya, s wansi i d-tusim? Ur ttagad ara a yemma. Ɛebdelqader d argaz n lɛali, ttqadaren-t akk medden. Ihi dayen, mi ken-issen mmi, ula ad d-rnuɣ ara. Kkes aɣbel i wul-im. Ɛebdelqader d argaz, d axeddam, d aneɛmar, yeɣra, d ajenyur, yesɛa lvila, yesɛa ṭumubil, ulac acu ara tt-ixaṣṣen yid-s. Ad s-ikemmel Ṛebbi, ncallah. D acu i nebɣa nekni? Nebɣa argaz aneɛmar, nebɣa argaz yesɛan lḥara, nebɣa argaz axeddam. Walbaqi ɛla Ṛebbi. Sebḥanu, ncallah ihi. I teslit-agi ɛni ur tettruḥ ara ad tt-nwali? Ala, attan tessewjad lqahwa. A Ṭawes! A Ṭawes! Anɛam a yemma! Rwaḥ a yelli ma tewjed lqahwa-nni, sers-itt-id. Yerbeḥ, yerbeḥ. Semḥet-iyi, ma ulac aɣilif ad d-iniɣ awal. Anɛam. Inɛam am lxir. Argaz lɛali. Iɛuzz Ṛebbi. Ayen akka d-tenna Ḥǧila, tesxaṣ yiwet n tɣawsa. Tameṭṭut-agi tettwalim dagi, d leḥlal-iw. Acḥal ayagi nezweǧ, ur aɣ-d-irẓiq ara Ṛebbi s dderya. Tenna-k ad ak-zewǧeɣ. Amar aɣ-d-irẓeq s walbeɛḍ lmalaykat ad yeɛmer wexxam-iw. Lḥeqq fell-as tafat. Tikerkas diri-tent. Ur ttagad. Ad tili fi xir. Ur tt-ittxaṣ wacemma. S uxxam-is, s lɛezz-is. Akken tella tmezwarut, ad tili ula d nettat. Awal-iw fukeɣ-t. Ma sweqmeɣ, lḥemdullah. Ma sxeṣreɣ, steɣfirellah. I tura mmi wagi d tikci Ṛebbi. Nni-as lmejrud ad iɛeddi, ur izmir ḥedd ad s-yerwel. Am yeɛfu Ṛebbi. Mselxir fell-awen. Mselxir. Atan ihi ma yefka-yawen-tt Ṛebbi, nefka-yawen-tt. Ncallah a weltma, ncallah ad nemserbeḥ. D rrbeḥ kan ara yilin, ncallah. Ncallah. Lqahwa? Ciṭuḥ, ih. Ṣaḥit. Oui. C'est bon. Sṭer sskeṛ neɣ mi iɛedda? Awa, kan ma iɛedda, ẓriɣ nekkini. Sweti. Ihi, swet lqahwa, nerbeḥ, ncallah, ad nemserbeḥ akk lwaḥid, ncallah. S teɣzi leɛmer-im, ncallah. Ncallah. Qeddem-asen-d a yelli tigaṭuyin, qeddem-asent-id. Ad teččewt ihi ur ttsetḥiwt ara, am akken deg uxxam-nwen. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad kem-iɛuzz Ṛebbi. Ad ken-iṣeḥḥa Ṛebbi, ncallah, akkit. Ad ken-d-nemlal, ncallah, d lmeɛrifa lxir. Ncallah. Ncallah, d tiḍula lxir. Ncallah, ncallah. Baya. Monsieur, s'il vous plaît, vous pouvez pas rester. Monsieur, s'il vous plaît. Monsieur, s'il vous plaît, veuillez patienter à l'extérieur. S'il vous plaît. S'il vous plaît, monsieur. Merci. tameɣra, Budali, a Budali, ma d ak-in-fkeɣ tisɣar. Aya. Anɛam. Maɛlic, ad kem-id-ɛawneɣ deg uslili n ijeqduren. Ala a yelli, mazal-ik meẓẓiyeḍ. Asmi ara timɣureḍ ad tessirdeḍ akka, tura lhu-d kan d leqraya-inem. A yemma, ad ruḥeɣ ad ɣreɣ, meɛna ma teḥwaǧeḍ-iyi siwel-iyi. Yerbeḥ, ruḥ ɣer leqraya-inem. Ḥǧila. Anɛam. Ad m-iniɣ kan ṣṣeḥ. Wellah ɣer tamsalt-agi n zzwaǧ ma tugi akk ad tekcem aqerruy-iw akk. Baya. Docteur, d acu i tt-yuɣen? Acu ara k-d-iniɣ a monsieur? D acu ara k-d-iniɣ, ini-d. La décision taglaya. La décision, kečč d ṭṭbib, neɣ? Kečč i d argaz-is. D acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Il faut que tu prends une décision. Ya nṣubi tameṭṭut-ik, ya d lbibi-nni. Amek? Ya tameṭṭut-nni, ya d lṭufan-nni. Faut faire vite. On va vous opérer, madame. Soyez courageuse. Ne vous inquiétez pas, vous êtes entre de bonnes mains. Ne vous inquiétez pas, madame. Madame, madame, ne vous inquiétez pas, vous êtes entre de bonnes mains. Iya. Tout va bien se passer. L'opération va bien se passer. Baya. Ne vous inquiétez pas. Baya. Ayɣer tbeddleḍ ṛṛay-ik daɣen? Muqel-iyi-d. Muqel-iyi-d nekkini. Mazal-itt meẓẓiyet. Ula d kečč mazal-ik meẓẓiyeḍ. Yerna aql-ik s leqraya-k, s ssɛaya-k, anda ara d-taf argaz am keččini? Nekkini, bɣiɣ ad fakeɣ ddunit-iw yid-m. Teẓriḍ belli ḥemmleɣ-kem. Nekk ur bɣiɣ ara yiwet nniḍen. Ẓriɣ Ɛebdelqader tḥemmleḍ-iyi. Ula d nekk ḥemmleɣ-k. Ih. Lameɛna, ceɣben-iyi igerdan. Bɣiɣ axxam-agi ad yeččar d igerdan. Ad ttazzalen, ad ttalin, ad ttṣubbun. Ad ak-d-kksen akk ijeǧǧigen-ik. Teẓriḍ belli tedduɣ-am di lebɣi. Teẓriḍ acu teswiḍ ar ɣur-i. Yerbeḥ a Ḥǧila. Akken i m-yehwa nexdem. Ṣaḥḥit a Ɛebdelqader, ṣaḥḥit. Ya docteur, d tameṭṭut-iw, netta d mmi. Allah ɣaleb. Il faut faire vite, monsieur. Ur nesɛi ara lweqt. Tameṭṭut a docteur. Ncallah ma ikun ɣir lxir. Ha-t-an leɛqed yewjed, tessinyiḍ a Mass Ɛebdelqader. Aywa. Voilà. Madame Taros. Le tuteur, ɛeddi-d ɣer dagi. Tura ad d-ɛeddin inagan. Kulci mebruk fell-awen. Ihenna Rebbi, ṣaḥit. Mebruk fell-awen. Ihenna Rebbi a Lwennas, ṣaḥit. Kulci mebruk s lehna-nwen. La mezya, madame. Voilà. C'est fait. Ɣawlet ziɣ. Acu akka xeddmen? Aha, ɣiwlet ay arrac, neɣ ma ulac ur nettelḥaq ara zik, ɣiwlet. Baba, ɛni anida truḥem ass-agi? Ass-agi nḍaq a yelli, nesɛa rendez-vous ar lkunsula. Ɛad, ɣiwel, nesɛa rendez-vous ar lkunsula. Ya, kemmini a yelli, ass-a ur tettu ara, ya. Aɣ-as-d asandwich i xuya-m, ternuḍ-as-d lfakya-is. Yerbeḥ a yemma, yerbeḥ. A baba, ɛni ass-agi ur netteddu ara yid-wen ala akk? Ala a yelli, yecqa-ken ass-agi ad truḥem ɣef uḍar, nḍaq. Kan s leɛqel. Ḥadret ay arrac, ah, lḥut kan ar rrif, ah. Bye bye. Bye bye. Nekk ad rǧuɣ tameddakelt-iw ad d-tas. Ncallah. La chef, hedren-iyi-d ɣef Munir, ixeddem yiwet lxedma telha mliḥ. Munir, a mmi, il est très intelligent. Yexdem une très bonne instruction. Ɣef wayagi i yewweḍ anda akka i yella. Wellah, alammi usmeɣ seg-s. Ay, tura mi tusmeḍ seg-s, ihi, ilaq ad d-tɛeddiḍ ansi d-iɛedda. Ad tebduḍ akken yebda. Amek? Tazwara, bɣiɣ ad waliɣ, ad issineɣ ṛṛay-ik ɣef warrac-agi ay yettruḥun si lebḥer akked lḥerraga-agi. D tawaɣit kan daya. D tawaɣit. Ɣef wagi ilaq ad nexdem lwajeb-nneɣ akken ilaq lḥal, i wakken ad ten-neḥbes. Ǧeɛleɣ tagi d lxedma n la marine. D ṣṣeḥ, tagi d lxedma n la marine. Ilaq ula d nekni, ilaq ad nemɛawan. Nekni di lberr, nihni di lebḥer. Teẓriḍ, a mmi, lḥerraga-agi am snesla. Wa icudd ar wa. Ilaq ad ten-neḥbes. Ihi, ṣafi, d acu tebɣiḍ ad xedmeɣ? Aywa, tura kečč lxedma-k d l'infiltration. Ad tkecmeḍ gar-asen. Atan. Ukessar la piscine, ajardin, lḥara. Tzemreḍ ad tṣubbeḍ, ad tbuḥraḍ, ad tekkseḍ lxiq. Akken i m-ihwa, axxam d axxam-im. Ma dagi, akken twalaḍ, dagi ara tiliḍ. I l'étage-agi n wadda, wi yettilin deg-s? Dinna tella Ḥǧila akked Ḥakima. D anta-tt Ḥakima? D yelli. Amek? Yelli-k? Ilaq ad teẓreḍ belli acḥal ayagi nezweǧ nekkini akked Ḥǧila. Ur nesɛi ara dderya. Yuɣal newwi-d Ḥakima, nṛebba-tt-id. Ah. Ça veut dire mačči d yelli-k, d Ṛebbi i tt-id-trebbaḍ. I sin akkin, amek ara nɛic? Ulac deg-s ugur. L'étage-agi d ayla-m. Winna n wadda, n Ḥǧila akked Ḥakima. Nekkini ad akent-d-qeṭṭuɣ. Mkul yiwet s umur-is, ulac lemxalfa gar-akent. Yerbeḥ, kečč i yeẓran. Oh, Amin. Amek tettiliḍ ay aḥbib? Meḥfud, ça va, labas, akkit akka wara? Ɣer a sidi, mi nxaq fell-ak. Aql-aɣ, i kečči, anda akka teddiḍ? Aql-aɣ d tiɣimit kan a Lmeḥfuḍ. Kečč daɣen ur d-tettbineḍ ara ussan-ayi. Wanda i terriḍ akka? Acu ak-d-iniɣ, wellah ar d aḍewwer kan, tkewkew akk. Aha, berka Lmeḥfuḍ a sidi. Aqcic am kečči, leqraya, lefhama, les diplômes, ɣur-k kullec. Les diplômes llan, meɛna axeddim ulac. D tagi d tamurt. S leɛqel kan a Lmeḥfuḍ a yemma. Tzemreḍ ad tafeḍ axeddim s wacu ad tessedhuḍ iman-ik. Alamma iferrej-d Rebbi, ad tafeḍ axeddim s diplôme-ik. Awa. Teqqim-iyi-d kan yiwet lḥaǧa mazal ur tt-xdimeɣ ara. D acu-tt? Ḥerraga. Amek? Lḥerraga? Yeɛni direct lḥerraga? Iwacu ur tesseyyiḍ ara demande visa? Sya, xemsa les demandes i xedmeɣ, ulac. Aql-ik ad tettwaliḍ. Xemsa refus. I tura mi d-ḥekkuḍ i nekk a Lmeḥfuḍ? Kečč zemreɣ ad k-ɛawneɣ, kečč zemreɣ ad k-d-xedmeɣ. Neɣ ahat ma yella kra n tmusni tesɛiḍ, neɣ ɣ-tɛawneḍ cwiya seg-s ma yella kra. Ah, ak-d-iniɣ a Lmeḥfuḍ. Timsal-ayi xti ɛzizent nekk. Lameɛna akka ɛad kečči, d aḥbib i telliḍ. Ad k-d-présentiɣ yiwen. Izmer lḥal ad k-iɛawen. Tessneḍ wagi? Wi mlaleɣ-t berdayen neɣ tlata. Kɛa ẓriɣ mačči d timital-iw, jebdeɣ iman-iw fell-as. Meɛna lɛaǧal i kečči, ad hedreɣ yid-s. On sait jamais ad k-iɛawen. Ncallah, amin a gma. Ur ttqelliq ara iman-ik a Lmeḥfuḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, amin a gma. Kan wali lekwaɣeḍ-nni a lemmer ahat. Ansi ara wali? D ayen yellan i yellan. Atan. Atan les passeports, atan les billets. Le départ ccehr-agi d-iteddun le 20. I uxxam iḥeqqa amek? Axxam-agi ssekreɣ-t. Ma dinna, ẓriɣ yiwen umeddakel-iw, yesɛa studio, yenna-k zedɣet-tt, asma ad trefdem iman-nwen, xellṣet-iyi-t. Ɛṭat ṣṣaḥa. Axaṭer laqen-aneɣ idrimen i wakken ad nerfed iman-nneɣ dihin. Bien sûr, laqen-aneɣ, d ayen ibanen. Ihi déjà, nekkini ilaq ad ǧǧeɣ ciṭuḥ dagi di la banque. Wagi d ccɣel-ik. Ɛadel, ur fhimeɣ ara akk ttmarin-agi. Awd, awd, dadda-m Ɛadel am t-id-isefhem. Iyyah, deg wacḥal tayagi akk nekk i k-isɣarayen, tura tusiḍ-d ad yi-tesseɣreḍ. Ṣaḥḥit a muɛallimati. Ihi nekkini ad ruḥeɣ baba ad yi-d-isefhem. Ihi, nekk ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ imensi. Lameɛna wellah tɣaḍ-iyi Ṛuza. Ur nezmir ara ad tt-nawi yid-neɣ. Ula d nekkini tɣaḍ-iyi. Meɛna tettwaliḍ, ulac d acu ur xdimeɣ ara, kif kif. Ɛni ur nezmir ara, ala wacu ara s-nexdem i wakken ad tt-nawi yid-neɣ? Tura i m-d-nniɣ, ulac d acu ur xdimeɣ ara. Ma d ayen nniḍen, lecɣal-agi mačči n llɛeb. Lameɛna tagi d yelli-tneɣ. Teẓriḍ mačči d yelli-tneɣ. Wanag tigi d ayen isehlen. I wasmi i tt-id-niwi, acḥal ara tesɛu? 3 wagguren neɣ 4 wagguren? Anda cfiɣ nekkini. Akken akk ad tesɛu 3 neɣ 4 wagguren. I ɛemmi-k, tenniḍ-as ɣef Ṛuza? Teẓriḍ, ɛemmi iḥemmel Ṛuza. Meɛna iɛedda-t ṛṛay. Tugi-yas tmeṭṭut-is. Wala ula d weltma yugi-yas wergaz-is. Ula d nekkini tegzem tasa. Tfehmeḍ? Meɛna ilaq kan tura ad nruḥ. Mi nqeɛɛed dihin, ad d-nexdem lekwaɣeḍ, ad d-nruḥ ad tt-nawi. D ayagi kan i walaɣ d tifrat nekkini. Yeɛni yegguma baba ad m-d-iɛawen deg l'exercice-nni. Ṛuza, d acu i kem-yuɣen? Sliɣ-as i yemma, tenna-yas i baba ur ttedduɣ ara ar Kanada. Ur ttedduḍ ara ar Kanada? Acu lmeɛna-s? Ad qqimeɣ dagi. Tagi lmeɛna-s. Ur yi-d-nnan ara. Keččini ad tedduḍ yid-s. Keččini ad qqimeɣ dagi. Ur bɣiɣ ara. Acu tebɣiḍ ara? Ur bɣiɣ ad ruḥeɣ, wa kem-ǧǧeɣ da iman-im. Ala. Keččini ruḥ, ddu yid-s. Ma d nekk, wissen amek ad teḍru yid-i. Teẓriḍ acu tenniḍ, ad neqqim ur nettruḥ ara. Amek ur nettruḥ ara? Nḍeqqer akk lweqt-nneɣ, nḍeqqer idrimen. Ha? Kanada-yagi tuɣal-aɣ am waggur n lɛid. Tura, imi d-wwḍen les visas s axxam, ur nettruḥ ara. Ẓriɣ, ruḥ axir ad texdmeḍ imensi, axir. Kul tɣaḍ-iyi Ṛuza. Ara d-neǧǧ weḥd-s. Ula d nekkini tɣaḍ-iyi. I nekk ɛni ur yi-tɣaḍ ara? Ad kkreɣ ad xedmeɣ imensi. Yemma! Anɛam? Yakan. Anɛam a mmi? Yeɛni rran-awen-d lviza-nni? Ih, rran-aɣ-id a mmi. Kečč qqim dagi deg uṣalun, nekk ad ruḥeɣ ad xedmeɣ imensi. Ulac imensi. Ayen a mmi, ayɣer, d acu i k-yuɣen? Acu i d-tennim ah? Dayen, nniɣ-as mi ḥḍer ad nečč imensi tameddit-agi, ad wen-d-iniɣ. D acu akka i yuɣen aqcic-agi? Acḥal n les billets i d-tewwiḍ? Tlata. Tlata? I win n weltma? Ulac. Ayɣer akka? Dayen a mmi, win as-d-fken lviza i weltma-k. Tura menhu ad teqqim? Ur tqelliq ara a mmi, yak. Ncallah ad nruḥ ar Kanada. Asmi ara d-nuɣal tikkelt nniḍen, ad nawi yid-neɣ Rosa. Neɣ ala a Rosa? A Rosa, tqelliq ara yelli, yak. Ad ruḥeɣ ad m-d-xedmeɣ lekwaɣeḍ, ad d-uɣaleɣ ad kem-awiɣ, yak. Tqelliq ara.